Sige na, one line na nakadaog. One line din. Two lines na ang nakadaog. Hi! Hello! Hi! Ito na yung panguhaw na itong mga gamit na rin. Uy, ang bagay yung tangan. Thank you. Chicken Gordon apel. Yup! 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 Do the honors. Do the honors. Sige, two lines ang nakadaog. Two lines. Karang tanan. Thank you. Thank you so much, yeah? Oh, sige, ready? Linya. Tlong, Jibrix. O sige, linya. Naiway Paris. Tama. Isa yung Paris. Si Ayo. Sige din. Pirin din. Kami na lang, Ben. Deserve. Hanapin. Haba. Sige, kisa na yung Paris si Ayo. O sige, waiting. Okay, dalawa. Isa. Hindi ba fair isa kada Paris? Ulat sa Charles. Sige, ready? Magkortahan, Judy akong Oh, skills ba? butang. Dili, Judy pa makaon. Okay. Ready? Ay, kanang distansya mo gamay kasi magpakong mo. Sibo gamay nito, Ton. Sibo gamay, Ton. Atras kamay, Ton. Ton. Sige ka. Sibe. Shell. Sibo mo gamay ni Xavier. Sibo mo gamay. Sibo. Okay, na. Ready? O bills pa niya. Okay. Mag-andar. Isa na lang permission. Si... Dili lang ni. Ma'am, kami! Okay, sige. Kami na! Ma'am, F4! Okay, ready? Head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders, knees, toes. Eyes and ears, mouth, nose, head, shoulders, knees. Knees. Isa. Head, shoulders, nips. Okay. Isa yun. Ciao. Xavier and Charles. Madam. Ginali marunaway kay Jay. Sige. Pagpuyaw mo, di mong sayang. Oh, isa. 1, 2, 3, go. Head. Sila. Hindi naman. Kaya si Charles kay Pamasa. Okay, ready? Isa daw. Si Paris, si Ginaline, si Elton, si Xavier. Okay, ready? Head, shoulders, knees, toes, head, shoulders, knees. Okay, sige, go. Sige, go. Dala. Dala. Sige, dahil na. Iyawan na lang binugan. Sige. Ready? Kasi mo kami nito, Xavier. Knees, head, back. Head, dalugan, mata, ilong, ulo, tuhod, nips. Okay, kisa na bilhin. Okay. Kasi mo give up na po, ha? Wala mo give up, ha? Hala ka! Okay. Magunit na nilang tuwa mo. Sige, ano yun yun? Mag-isip. Okay. Kasi di ka kabayan, ano ba? Duhaan na ito. Pagbayan ito. Head. Shoulders. Head. Knees. Knees. Okay, ready. Sige. Wala na problema. Okay. Balik. Mag-isip ka na. Hadlok yun sila. Yan ang sana doon. Bulsa niya. Okay, ready? Head, shoulders, toes, eyebrows,
Asa ang eyebrows? Head. Kaspa. Dagan yun sa beer. Head. Shoulders. Ears. Head. Shoulders. Ears. Knees. Knees. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Head. Knees. Toes. Shoulders. Head. Knees. Next game. Sige, next